أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم، فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sorga Adnan akan masuk ke dalamnya orang-orang saleh dari bapak-bapak mereka, pasangan-pasangan hidup mereka, anak-anak mereka, dan cucu-cucu mereka. Setelah satu keluarga itu berkumpul di sorga Adnan, malaikat masuk ke setiap pintu yang telah mereka tempati itu. Lantas malaikat mengucapkan, "Keselamatan atasmu semua. Engkau mendapatkan tempat yang paling nikmat ini, yang luar biasa ini, karena kesabaranmu menghadapi hidup selama di dunia." Jadi, yang akan kita pegang di sini, kalau ingin masuk sorga sekeluarga, jadilah semuanya orang nanti mendapatkan sorga tempat tinggal. Yang kita muliakan, tokoh-tokoh masyarakat dari bermacam suku bangsa yang hidup di Lampung ini, yang kabarnya di sini Taluak, ya. Taluak, ya. Ya, Taluak Betung. Tanjung Karang, Teluk Betung, sekarang berubah menjadi Bandar Lampung. Alhamdulillah. Juga yang kami hormati ibu-ibu yang telah meramaikan masjid ini, terdiri dari mungkin ibu-ibu yang sering melakukan majlis taklim. Majlis berasal dari kata-kata jalasa, majlis kumpulan orang duduk, taklim dan mempelajari agama. Maka dirangkai kalimat itu majlis taklim. Mungkin juga ada ibu-ibu Dharma Wanita yang suaminya masih aktif bekerja sebagai ASN, dan dia sebagai anggota Dharma Wanita. Mungkin ada juga ibu-ibu yang PKK. Dan ada juga yang kapalo julo-julo. Mungkin, ya. Ya. Itu semuanya tersebut komunitas ibu-ibu. Kalau saya simpulkan, di negeri kita Minangkabau, itu ibu-ibu tu ndak tangguang tinggi derajatnyo, Pak. Tinggalnyo di rumah gadang. Kini banyak rumah gadang pi dari tembok. Ado nan balantai duo, ado nan balantai tigo, ado nan pakai eskalator. Iya kan? Kalau rumahnyo kuciang malakok, sitindiah tupai bagaluik, dampa-dampa labah mangirap. Gonjongnyo rabuang mambacuik, saganyo ansau mangulampai, datang nan dari Tamin Nijuak. Jikok dipandang ka halaman, halaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jikilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Itulah rumah ibu-ibu. Dilengkapi kiri kanan dengan duo anjuang. Namonyo anjuang paranginan. Manga ibu di sinan batanun jo manjaik. Tu mangko sasuai na ibu-ibu ko, Pak. Jarinyo aluih, tangannyo aluih, kuliknyo aluih, parasaannyo aluih, dan nomor sepatunyo paliang tinggi 39. Iya kan? Maka ibu-ibu ini adalah sesuatu hamba Allah yang sangat berjasa. Dia pernah menghamilkan presiden. Dia pernah menghamilkan menteri. Dia pernah melahirkan ustad. Dan dialah ibu-ibu yang disebut, kalau anaknya durhaka kepadanya, ya kan, dia kutuk anaknya itu, maka anaknya akan dikutuk oleh Allah. Kalau reda dia kepada anaknya, maka dia, anak tadi akan sukhtullah fi sukhtil walidain. Kalau seorang anak diredai ibunya atau kedua orang tuanya, Allah akan reda kepadanya. Kalau dia dikutuk oleh kedua orang tuanya, maka Allah akan mengutuk dia. Untuk itu, bagi bapak-bapak dan ibu-ibu, masih ada ibu kita, masih ada ayah kita. Kerap kalilah bertanya kepada beliau. Iya kan? Di urang tuo tu ndak paralu pitih doh, Pak. Pitanyo. Iya kan? Atau dicaliaknyo sakali sudah Jumaik. Kalau lai samo di siko. Iya kan? Kalau di kampuang, telepon sajo. Kami yo ndak ado mancaliak doh, Ustaz, tapi pitih lai bakiriman. Ha, ado pantunnyo. Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang, bukan to amak arok dek pakirin nak, waang batamu mangko sanang. Ya kan? Ha, kalau tadanga dek Apak tu. Caliak-caliak urang gaek ko duo. Ah, kalabihannyo lai. Ya kan? Kalabihan lai sasudah ibu-ibu tu santiang marendo, manjaik jo batanun, mamasak. Paibo jo anak dagang, panyayang jo pakir miskin, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai ibu-ibu ko batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Akama ka dicari. Atau ibu-ibu ko, Pak? Jadi, apak-apak jan dicaraian bini, ndak? Ya, baliau nan mamaliharo anak-anak, Pak. Ya kan? Ha, tu. Kalau pakaro batanak, ba ibu-ibu ko, sajak manjamua padi. Ha, kan nyo jamua padi, kalau dahulu iyolah, kalau kini lah jo kayu tu, Pak. Dibawo se padi ka iler, ha, jo kayu dielo tu. Ya kan? Ah, sekarang, dulu begitu. Dengan ujung jari. Oh, di KK tu. Lah masiak ditumbuak jo lasuang. Indak eler. Oh. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Lah sudah ditumbuak, diindang, ditampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek. Padinyo tadi masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Ah, bara hebatnyo. Ya kan? Lah sudah ditumbuak, diindang, ditampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, dibasuah jo daun pandan. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Ya kan? Dek santiang ibu-ibu ko batanak, masak nasi tadi kambang bungo limau. Di kampuang ambo di Baso namonyo masak aia. Jo samba lado salamak jo. Apo lai kalau jo gulai urang Kapau tadi. Itu ndak tangguang-tangguang rasonyo, Pak Musir. Ambo sampai batambuah tadi. Ndak ado mudo dulu lai. Tapi kalau indak ado taputuih bacaan ambo, ndak? Ha, alhamdulillah. Atu, ukuran urang gaek, alhamdulillah sehat, bisa jo mamanuahi undang-undangan bapak-bapak, ibu-ibu kamari, ya kan, malalui anak ambo Agung. Mudah-mudahan Agung ini juga menjadi ulama besar. Kenapa dia sudah sebut tadi, ambo lah mulai jadi ban serap, Pak. Nyo ban serap ko kalau indak tapijak, atau di lua talatak ciek bagie bauik tu. Ya kan? Kalau di dalam oto, awak latak sajo di lantai tu. Acok tapijak tu. Itu ban serap, Gung. Tapi indak baa tu. Lamo-lamo nanti jadi ban sabananyo. Amin. Ya Rabb. Yang saya kasihi, cintai anak-anak saya yang muda, ya. Para remaja, itu semuanya disebut parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Harapan kami, nak, kepada yang muda-muda sangat besar, karena kami yang tua ini satu persatu akan gugur, akan mati, dan kita tidak tahu kapan mati itu. Kalau isi dompet kita, Pak, kita tahu berapa sisanya. Tapi berapa sisa usia kita, kita ndak tahu. Entah 1 hari lagi, 2 hari lagi, 3 hari lagi, atau 3 tahun lagi. Mudah-mudahan sisa usia yang ada ini, kita beramal dengan ikhlas, ambil yang kita punya, jangan diganggu punya orang, tinggalkan yang haram, ambil yang halal, yang hak kita, patuhi perintah Allah, lakukan yang disuruhnya, tinggalkan apa yang dilarangnya. Itu saja konsep hidup, kita akan aman. Orang yang melakukan itu disebut sabar. Sabar ini kan mengendali nafsu, Pak. Walaupun orang itu ndak marah-marah, Pak, ndak ada marah-marah, ndak ada emosi. Tapi dia mengumpulkan harta secara haram, itu bukan orang sabar. Orang sabar itu semuanya dikajinya. Apakah pantas saya mencari seperti ini? Apakah saya pantas mengumpulkan uang seperti ini? Jadi sabar itu bukan orang tidak emosi. Banyak urang panggalak, Pak, manih muluiknyo, pandai batanam tabu di bibia, pi korupsi panjang. Ya kan? Itu bukan sabar. Nah, makanya masuk surga itu menurut surat Ar-Ra'd ayat 23 tadi adalah orang sabar. Engkau mendapatkan ini karena kesabaranmu. Ya kan? Jadi inti hidup itu sabar. Dapat nikmat, syukur. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, makanya seluruh nabi itu dijamin masuk surga oleh Allah karena sabar. Nabi itu sabar. Ndak ada nabi itu terlibat dana COVID, ya kan? Nah, macam-macam lah. BLBI. Nah. Ndak ada nabi itu terlibat itu. Ya kan? Nah, banyak itu macamnya. Ya kan? Karena kesabarannya. Kaum muslimin, kemudian kita lihat dulu jannah. Jannah itu banyak, ada namanya Firdaus, ada Adnan, ada Ma'wa. Ah, Firdaus, ya. Kalau ambo, nama diagiah Allah tu. Asa ndak masuak narako, sarugo se. Ambo batanyo jo Pak Ketua tadi, informasi surau ko dulu nan manarukonyo dari pondasi urang Sulik Aia. Generasi itu lah maningga sadonyo, Pak Ustaz. Kini tingga generasi katigo. Nah, Sulik Aia ko sangat unik, Pak. Ambo barakali mangaji ka sinan, ndak ado nan ka musajik, ka rumah gadang. Ado suku sinan namonyo Limo Panjang, ado namonyo Limo Singkek. Ha, ya. Ado rumah 20 ruang panjangnyo. Ha, mulai mambawo ambo mangaji ka Sulik Aia tu dulu, Bapak Elmi Panuh, SH. Beliau itu notaris, ya. Ha, entah hidup juga sekarang di Jakarta, ndak. Itulah bersambung-sambung. Ada yang paling muda membawa saya ngaji ke Sulik Air itu, sekarang sudah meninggal, walaupun dia muda. Itu makan durian habis 10 dia, 10 durian. Ndak apa-apa dia. Ya, ya kan? Ah, itu beliau. Jadi, kaum muslimin, ba di Sulik Aia tu. Sulik Aia Bagunuang Merah, ya, Pak? Dalam Kecamatan Koto di Ateh. Kalau ingin kito mandapek kasih sayang Allah, taruihlah kito baramal saleh. Ya kan? Yo, ado Gunuang Merah Putiah sinan. Ado Janjang Seribu. Kamudian, sabalahnyo Tanjuang Balik, sabalunnyo Tanjuang Alai. Taruih ka sinan, Paninjauan. Negeri yang rakyatnya, kaum muslimin, disebut sulik aia, tapi murah pitih. Nah, di Amerika saja ada SAS. Sulik aia sapakat. Mungkin kok ado janjang ka bulan, pai jo urang SAS ko ka sinan. Ha, tapi ndak ado janjang ka bulan. Ya, siko. Kaum muslimin, apakah kita menginginkan masuk ke surga sekeluarga? Ah, ingin, ya kan? Saya kalau dapat ibu, istri saya kan udah meninggal, ya kan? Yang melahirkan anak saya itu. Saya kalau dapat nanti, saya mohon kepada Allah dengan air mata, istri saya itu juga di surga, ndak? Ya kan? Karena saya tahu dulu ketika dia nikah dengan saya itu, ya kan? Bagaimana kecantikannya sesuai dengan pandangan mata saya. Maka di surga nanti dia ndak tua kalau masuk surga. Dan semenjak sekarang saya doakan terus. Apa yang saya lakukan, dia niatkan, saya niatkan juga untuk dia. Ah, mudah-mudahan dia masuk surga nanti. Jadi di surga itu tidak ada orang tua. Jadi kami nan lah tuo ko baa, ustaz ge baa, nyo mudoan dek Allah baliak. Bitu carita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudanyo tu sadang elok. Kalau kita yang laki-laki ni, Pak, di surga nanti, wajah kita kembali seperti 25 tahun. Ndak ada perubahan-perubahan seperti di dunia ini. Muda terus 25 tahun itu. Tinggi kito 37 meter, sama dengan 60 hasta. Samo jo Nabi Adam. Kulik rato-rato putiah. Jadi nama nan kaliang kini ko saba sajolah. Iya kan? Ha, saba sajolah. Asa masuak sarugo nanti putiah baliak. Pi asa masuak narako anguih. Ha, ya, basaba sajolah. Ya kan? Ah, nan pendek-pendek ciek, sabar aja. Nanti akan 37 meter. Kami ibu-ibu berapa, Ustaz? Ibu-ibu sama dengan anak gadis kita berumur 19 tahun. Tingginya 27 meter, 10 meter bedanya dengan kami. Itu pasangan yang ideal. Ndak ado sakik-sakik lai. Satu lagi yang sangat menakjubkan di sorga itu, makanan enak-enak, tapi kita ndak buang air. Kalau ado lo awak buang aia di sarugo tu, Pak, tu ado lo urang barasiahan WC. Ha. Bakarajo jo lai. Ha. Di surga itu nanti ndak ada pekerjaan. Kita ndak ada menanam, memupuk, ya kan? Kita hanya menuai, ndak ada menyemai lagi, menerima hasilnya. Jadi, makanan yang tidak berguna bagi tubuh, ke mana perginya? Dia keluar melalui keringat. Diolah oleh Allah menjadi keringat. Keringat yang keluar itu bau parfum kasturi. Andaikan ada ibu memakai parfum kasturi di dunia ini, itu KW. Yang aslinya dalam, bau itu keringat kita. Coba bayangkan. Kita ndak tua-tua, kita ndak sakit-sakit selama-lamanya. Khalidina fiha, tambah lagi, abada. Khalidina fiha abada. Iya kan? Itulah sorga itu. Sesuatu yang tidak bisa dipikirkan dengan kepala kita sekarang dan tak pernah kita lihat dan tidak pernah kita menyaksikannya. Kata orang kaya-kaya, Pak, yang telah keliling kota di dunia ini, sekarang katanya kota terindah itu Dubai. Ambo lai sampai lo ka sinan kutiko umrah, Pak. Pi di ateh pesawat se. Ya kan? Nyo apo sinan, Emirates, pesawat isi 600 urang tu. Ka sinan dulu, transit. Baru ke Madinah. Tapi bakuruang sajo di ateh pesawat tu. Ya kan? Ndak keluar. Apapun yang sangat cantik dan sangat indah kita lihat di dunia ini, jangan kita samakan dengan surga. Begitu indahnya surga itu. Isinya orang sabar semua. Sabar mengendalikan nafsu. Nafsu kita ini kan banyak pembagiannya, Pak. Ada nafsu amarah. Tu nafsu binatang buas, kata Nabi, amarah tu. Bagaimana nafsu binatang buas itu kalau tibo di urang? Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Ndak babayonyo. Ndak di kapalo banaknyo tu, di ampu kaki. Jadi dia ndak bisa membedakan yang halal dengan yang haram, yang benar dengan yang salah, yang hak dengan yang batil. Sawah ndak bapamatang dinyo, gurun ndak baminantak, ladang ndak bakaratau. Sadata se sawah jo banda. Punyo urang, punyo inyo. Arato urang, arato inyo. Tu nafsu amarah. Ada nafsu lawamah yang pulang baliak, kadang-kadang patuah, kadang-kadang engkar lo baliak. Ya kan? Nafsu yang dipanggil dengan kasih sayang itu namanya nafsul mutmainnah. Di mana ceritanya ni mutmainnah ini? Dalam surat Fajar, ujung surat Fajar itu. Ya kan? Coba kita lihat panggilan Allah kepada orang punya nafsul mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai orang yang mempunyai jiwa yang tenang. Orang mempunyai jiwa yang tenang itu, Bu, walaupun pitihnyo hanyo 10.000 di dalam sakunyo, ya kan? Tapi ada orang yang lebih marasai darinyo. Nyo agiah 5.000 pitih tu. Walaupun 5.000 tinggal. Nyo ndak ingin sanang sorang. Ya kan? Ndak ingin selamat sendiri, ndak ingin sejahtera sendiri. Karena yang menderita ini juga hamba Allah. Prihatin dia melihat. Itu nafsul mutmainnah itu, Bu. Ya kan? Dia ndak pilih-pilih orang gitu. Yang namanya kaum muslimin manusia, semuanya hamba Allah, walaupun engkar kepada Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan rida dan keredaan. Jadi, antara hamba Allah dengan Allah itu, kita reda, Allah reda. Maka Allah itu namanya Khalik, Pak. Khaliqun. Kalau kita, makhluqun. Saya dulu sekolah di pesantren, Pak. Tapi pesantren saya itu sudah pesantren modern. Itu satu-satunya dulu di Kabupaten Agam pesantren modern. Kalau sekarang sudah semuanya. Tarbiyah Candung, Sumatera Tawalib, alah pesantren modern ni, mempelajari pelajaran-pelajaran di SMA. Ada dulu pelajaran, kalau lah guru itu nan masuak, ambo lah paniang. Ndak manangkok doh, Pak. Sajak dari SD, baretong namonyo. Kini namonyo dorang matematik, kan. Itu saya lemah. Paling tinggi nilainya 6. Tibo aljabar jo ilmu ukur tu di pesantren, ibu-ibu dan bapak-bapak, itu nilainya 5. Nan kecek guru tu lah ibo jo den kang, mako indak 4 macam. Memang ndak ngerti saya, Pak. Tapi masih saya ingat apa? Antara kita dengan Allah itu sama dengan dua titik, satu makhluk, satu khalik. Dihubungkan oleh satu garis. Kalau titik yang satu makhluk ini semakin mendekat kepada khaliknya, garis itu akan semakin lurus. Kalau semakin jarak dia, dikhawatirkan garis itu tidak akan lurus. Itu masih saya ingat itu. Maka kalau kita makhluk ini semakin mendekat kepada Allah dengan mematuhi segala aturannya, maka Allah itu akan dekat dengan kita. Dan beliau menyatakan, "Fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an." Ya. Dan pedoman hidup itu, kata Nabi, ya kan, yang sangat utama itu dua. Apa kata Rasulullah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua pusaka. Cuma salahnyo kalau urang Minang ko, Pak, asa tasabuik pusako, adiak tabayang se tanah jo sawah. Itu, iya kan? Nah, tabayang dek awak itu? Nah, kalau kita kait dengan itu, salah bana awak. Ba mangko salah? Kata Nabi, "Ma in tamassaktum bihima." Selama kamu masih berpegang teguh dengan keduanya, lan tadillu abada. Jadi pusaka kata Nabi itu apa? Al-Quran satu, sunnah beliau satu. "Ma in tamassaktum bihima," selama kamu masih berpegang teguh, bi, dengan, hima, keduanya, kedua mana? Al-Quran dan, lan tadillu abada, kamu tidak akan tersesat selama-lamanya. Ah, kenapa banyak orang tersesat? Karena ndak berpegang teguh dengan Al-Quran dan sunnah. Urang tu banyak memperturutkan hawa nafsunya. Nafsu ini memang bertentangan dengan apa yang disampaikan Allah. Tu mangkonyo urang Minang manyabuik, nafsu bapantang karandahan, hawa bapantang kalintasan. Ah, itu dia. Ya kan? Ah, setelah Allah reda menjemput orang mutmainnah tadi, dia reda, ya kan? Engkau Tuhanku, ya Allah. Wa ridhaka, dan rida Engkau yang saya cari, ya Allah. Apa kata Allah? "Fadkhuli fi ibadi." Engkau saya kumpulkan ke dalam golongan hamba-hambaku. Hamba-hambaku itu siapa? Pertama Rasul, kedua Nabi, orang saleh, orang mati syahid, orang pilihan, wali-wali Allah yang taat. Alah takumpua sadonyo sinan, wadkhuli jannati. Masuklah ke dalam surga. Ah, kalau kita periksa lagi orang yang dikumpulkan Allah, hambanya itu, pasti orang sabar semua. Ya kan? Jadi, baa nan padiah iduik awak, Pak, di zaman kini ko, saba se maadoki. Kalau kito caliak pamarintah awak, Pak, lah bijaksana. Supayo awak sehat, nyo kaluaan kartu Indonesia Sehat. Supayo awak jan dibodohi, nyo kaluaan kartu Indonesia Pintar. Mungkin saketek ari lai dek lah sagalo maha, kartu Indonesia Sabar. Ya kan? Ha. Ya kan? Kan syukur ya. Ya kan? Nah. Nan ka dimantapkan, ibu-ibu, bapak-bapak, apo sajo nan maha, nan magiah rasaki awak Allah. Lai yakin baso Allah magiah rasaki, andak ka stres awak. Ya kan? Tapi kalau kita berharap kepada alam, alam ini semuanya lemah. Dan alam itu akan lenyap. Kullu man alaiha fan. Apa yang ada di sekelilingmu itu ndak ada yang akan kekal. Pangkat akan lari, jabatan akan hilang, uang akan habis, istri bisa dilarian urang. Tak ada. Tapi kalau berharap kita kepada Allah, urang Minang manyabuik Allah tu sia? Sandakan ka nan gadang, gantuangan ka nan tinggi. Siapa dia? Itulah dia Allah. Jadi orang yang berharap kepada Allah tu ndak akan pernah putus asa. Ya. Ndak akan pernah. Maka di dunia ini, carilah dunia secukupnya dan kejarlah akhirat sebanyak-banyaknya. Karena apa? Banyak di awak dapek di dunia ko, Pak. Dima-dimanyo ado kabun sawit. Dima-dimanyo ado taranak jawi. Alun sampai awak doh, Pak, manikmati sado tu, mati tibo mah. Ado, Pak, mancaliak oto apo sampai kamari? MPM. Iya kan? MPM. PT Mutia Putri Mulia. Ah, itu ndak sampai ka 50 umua urang punyo lo ningga. Awak maningga balangkang samalungkuih, awak jangkang urang nan tingga nampuih. Iya kan? Jadi kalau dapek rasaki, Pak, agiahan ka jalan Allah saparo. Lai tadanga dek Apak tu? Jan dilapia se sorang. Iya kan? Jalan Allah tu banyak macamnyo. Keluarga awak nan dakek, nan bakakurangan dari awak. Iya kan? Anak asuh, anak yatim, banyak. Kalau itu sudah kita kerjakan, berarti sebagian harta kita, kita bawa mati. Kalau disimpan-simpan, ndak diagiahan ka nan berhak manarimo, itu bapak-bapak samo jo rugi awak. Rugi. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Pertama, selain dari sabar tadi, apa syaratnya? Ingat mengingatkan kita sekeluarga. Allah mengingatkan kita dalam surat At-Tahrim, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ndak ado urang nan tak apal ayat tu, tu. Maso ketek ambo lah dibisiakan dek biyai tu. Ambo ka urang malahian ambo biyai, Pak. Itu lo bahaso di kampuang ambo di Baso tu. Biyai. Ya kan? Ha, ayah ko ado urang nyabuik ayah, ado apak. Tapi yang populer sinan apak, ayah, apak. Ya kan? Biyai. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, siapa yang disebut keluarga tadi? Nah, kalau kita laki-laki ni, Pak, istri kita dan anak-anak kita. Anak kami lah dewasa sadonyo, Ustaz, nyo bi marantau, ndak jo awak tingga lai. Kita lah gadang. Mengenai salat ko, Pak, lah baranak lo inyo, kalau ndak salat nyo, Pak, ingekan. Kenapa? Ndak ada mantan anak di dunia ini, Pak. Walaupun bapak pisah dengan istri, nan anak putuih. Karena darahnya, darah kita mengalir di sana. Disebut dalam bahasa Minang, anak tu sia? Sibiaran tulang, buah hati, limpo bakuruang, tali niaik, labuhan cinto, bintang sumarak paratian. Kok indak bantuaknyo samo jo awak, jalannyo, kakinyo, pembawaannyo, talingonyo. Kalau ado anak balain dari awak, Pak, ndak ado mirip jo awak, tu ragu antah anak sia. Paralu dicurigai. Ini, iya kan? Jadi darah dagiang awak. Diingatkan, nak, udah salat, nak. Anak saya ada satu orang di Cakung, ya. Tu saya ingatkan terus, Pak, dengan WA. Lah sumbayang, Nak, bara nasi ibuk. Ya kan? Karena menginginkan kita sekeluarga masuk surga nanti. Masuk narako ndak lantengan, Pak. Lantengan. Ibu lai lantengan masuk narako? Ai, ndak usah masuk narako lai, baiko bisuak pagi ibu ka manggoreng. Ya kan? Akapik sendok basi tu jo katiak. Kan nyo angek tu. Ah, itu. Kalau lai baitu se, Bu, ayolah tahan mah. Ya kan? Pasti talambuang sakali. Abih ko lah malatu katiak tu. Apo lai masuak narako. Boleh kita minta sorga itu, Pak Ustaz? Boleh. Tapi didahului jo rida. Itu nan ditunjuakan Nabi. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka." Ah, baru wal jannah. Minta reda Allah dulu. Ah, reda Allah itu bagaimana? Patuhi aturannya. Jadi, jangan dibiarkan istri kita, Pak. Kalau ada laki-laki ni yang membiarkan istrinya tidak tahu dengan agama, barana banyak amal salehnyo nanti, dia setelah ijab kabul itu, ijab dari bapak mertuanya, kabul dari suaminya, ya kan, dari yang laki-laki tadi, saat itu berpindahlah tanggung jawab ayah yang perempuan tadi kepada menantunya. Maka mengingatkan salat, segala macam amal, menutup aurat, itu adalah kewajiban suami. Cubolah bayangan, Pak. Iya kan? Sabanyak ko kain kini, ado jo nan tak sampai dek urang kain ka baju tu. Lai tasawok pao batih indak. Iya kan? Tasawok tangan, kapalo indak. Padahal kain banyak. Iya kan? Kalau urang kapia se baitu ndak baa doh. Ko banyak jo urang Islam. Ibu-ibu ya, kalau ada yang berjualan di pasar, ada masjid di sana. Iya kan? Banyak saya lihat, sudah bauduak tu nyo ndak nyo pakai makanah di tampek bauduak tu doh. Masih pakai celana lepis ke dalam masjid. Baju kaus, rambuik tagerak. Tu lah lapeh uduak baliak. Padusi tu banyak auratnyo, Bu. Iya kan? Jadi kalau ibu berjualan di pasar, orang azan, pergi ke masjid salat, di tempat beruduk itu langsung pakai mukenah. Ya kan? Jangan di dalam masjid. Laki-laki kalau ado panyakik di atinyo, Pak, bia haji nanyo, itu matonyo co lauak kariang mancaliak aurat padusi. Kalau bapanyakik ati, co mato lauak kariang matonyo mancaliak aurat padusi. Ya kan? Nah, maka tugas ibu-ibu, jangan laki-laki ini berdosa, tutuplah aurat. Ya kan? Ah, itu kewajiban suami kepada istrinya, Pak. Ko indak, jan babini. Ah, itulah maksudnya, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Itu yang pertama itu. Kenapa salat? Salat itu komunikasi kita dengan Allah. Coba bayangkan, Pak, di dalam salat itu berapa kita membaca surat Al-Fatihah? Salat wajib saja berapa kali? Membaca Al-Fatihah, membaca Quran. Membaca Quran, nanti ditanya kita di kubur, walaupun kita ndak membaca Al-Quran secara rutin, tapi kita salat. Kita pasti baca Al-Fatihah dan ayat. Setiap huruf 10 pahala. Ya'tur rajulu fi qabrihi. Setelah mayat orang Islam ini nanti terbayar, terbujur di dalam kubur, ya kan? Idza utiya min qibali ra'sihi. Maka disuruh datang malaikat Mungkar Nangkir itu untuk mengazab dari kepala. Dafa'athu tilawatul Quran. Maka dia dibela, kata Nabi, oleh bacaan Al-Quran. Di siko tasurek, ah, "Wa idza quri'al Quran." Yo. Ah. Ya kan? Banyak jo awak nan maeboh, maota sadang urang baco Quran. Kecek Allah, "Wa iza quri'al Qur'an fastami'u lah." Dengarkanlah. "Wa ansitu," diam. "La'allakum turhamun." Jadi, ndak jadi awak diazab dari kapalo doh, Pak, dibela dek bacaan Al-Quran. Cubo bayangkan urang ndak sumbayang, bara ruginyo. Pabilo nyo baco Fatihah? Pabilo nyo baco ayat? A nan lawaknyo ado tu, Pak, di Padang. Nyo ndak salat. Sampai mati ndak salat. Ai nyo ka mati tu bapasan ka kamanakannyo. Kok mati Mok Niang, kan ado tanah awak di muko musajik, ang kubuanyo sinan yo. Buliah tadanga jo di Mok Niang urang azan, ceh. Sadang iduik nyo ndak pai ka musajik. Apo lai lah mati lo ka mandanga urang azan. Ya kan? Kan ndak mungkin. Nah, kemudian lagi ada hadis Nabi lagi. Salat ini kita ulang-ulang, walaupun pengajiannyo pengajian dasar tu. As-salatu imaduddin. Coba bayangkan itu, tiangnya agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Siapa yang mendirikan salat, berarti dia mendirikan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Aqamaddin ciek, hadamaddin ciek. Sia nan maninggakan salat, berarti dia meruntuh. Ado lo ibu-ibu nan santiang basilek lidah. Anaknyo ciek padusinyo. Kalau anak padusi ciek, nan ka manikahan jadi wali nikah, kan ayahnyo, suami ibu ko. Nan mampasilitasi sacaro negara adolah Pak KUA. Jadi di Indonesia, awak ado persyaratan nikah tu sah menurut hukum Islam, sah menurut undang-undang perkawinan di Indonesia. Maka tercatat di kantor Kementerian Agama. Ya kan? Kalau indak, nikah liar namanya. Bapak Ibu, anaknyo ciek padusinyo, jodohnyo lah dapek. Ibu ko acok maikuti majelis taklim, suaminyo ndak salat. Dah. Bulan nan ka tibo, anak awak ka nikah. Kato buya-buya di musajik, ayah nan indak nikah, ndak buliah jadi wali nikah doh, dah. Lai sampai ati uda rasonyo. Ciek ko buah ati awaknyo, si buyuang sinan, si upiak sinan. Rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Rantak galanggang nan ka usai, si bunsu ndak baradiak lai, sabuang salapeh ari patang. Sakali ko awak ka baminantunyo, Da. Ndak buliah uda jadi wali nikah, dek uda ndak salat, Da. Salatlah uda lo yo, Da. Lah sudahnyo nikah ko, kok baranti, baranti lo lah baliak. Ai ko labiah parah lo. Untuak manikahan anak se. Kenapa salat ini banyak hadisnya? Baa kok ndak ciek se hadis salat ko? Ha, ado hadis nan lain lai. "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Siapa? Man, man tu siapa? Taraka, meninggalkan. Man tarakas salah. Siapa yang meninggalkan salat? Muta'ammidan, dengan disengaja. Faqad, fa, maka, qad, sungguh. Tu huruf takkid. Faqad, maka sungguh kafirlah dia. Kareh hadis tu ndak, Pak? Tu ka baa lo kecek awaknyo hadis Nabi. Kok hadis didong di Padang, ndak baa, lah mati kini jadi sabuik. Ni hadis Rasulullah. Kafir di sana maksudnya meninggalkan salat, bukan kafir mutlak. Tapi kalau kaluanyo dari Islam, murtad, tu kafir mutlak. Kafir meninggalkan salat, engkar. Ya kan? Berbahaya. Banyak sekali hadis-hadis mengenai salat ni. Jadi, anak-anak remaja kita, Bu, kalau awak ingin masuk sarugo samo-samo sekeluarga, ya kan, ingeklah taruih mengenai salat. Ka anak awak, ibo awak. Ya kan? Memang kadang-kadang, ibu-ibu, peringatan-peringatan tu sesuatu, apa namanya, ya, kalau orang ndak dapat hidayah juga ndak akan mempan, ya. Tapi kita mohon ke Allah. Dapek hidayah je lah anak ambo, ya Allah. Ya kan? Kalau sayang, sayanglah Allah ka Nabi lai, pado awak. Tapi anak Nabi banyak juga yang ingkar, Pak. Anak Nabi Adam namonyo si Kabil. Ya kan? Anak Nabi Nuh namonyo si Kan'an. Istri Nabi Nuh ingkar jo, istri Nabi Lut ingkar jo. Ha, tapi ada yang aneh, istri Fir'aun taat. Lakinyo kapia gadang, tapi istrinyo taat. Istri Nabi Nuh itulah tiba banjir, Bu, tibo banjir gadang. Itu bukan di Arab tu saja, sampai seluruh dunia direndam banjir. Apa kata Nabi Nuh? "Diak, walaupun adinda ndak masuak agamo ambo, ndak lah. Tapi kito kan lah batahun-tahun nikah. Salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Lah ado buah hati awak, buah cinto kasiah sayang awak. Naiaklah ka kapa ko, Diak, nyo lamun ombak ndak lanteh angan uda mancaliak beko." Itu ibonyo ka istrinyo, padahal kapia mah. Apa kata istrinyo? "Nuh, ang kok ka barangkek jo kapa buruak ang tu, pai sajolah," jar. "Aden ndak ka naiak doh," jar. "Atu ado bukik ka den daki," jar. "Aman den di ateh bukik mah." Ternyata bukit itu juga direndam oleh banjir. Sekarang saya tanya ibu-ibu, andaikan, iya ibu ya, andaikan ya, andaikan ada di zaman kita ini nabi, bangga ndak ibu balaki nabi? Bangga? Manga nabi RT se suami ibu lah gadang ti. Iya kan? Nah. Iya kan? Ah, kalau nyo lah pakai stempel lah ciek tu. Iya kan? Bu, suami ibu lah pakai stempel lah, banyak urang ka rumah ibu manga. Ayah si John kan lah jadi RT. Ada kebanggaan dalam hati. Iya kan? Ah, istri Nabi Nuh ndak bangga. Memang hidayah, tapi walaupun hidayah, kita perlu watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Harus kita sampaikan ke keluarga awak. Nak, masuk sarugo awak samo-samo nanti, nak. Salatlah, nak. Jangan sia-siakan salat. Ah, itulah jabaran dari qu anfusakum wa ahlikum nara. Yang kedua apa lagi? Wa anfiqu mimma razaqnahum sirrau wa alaniyah. Kalau engkau ingin masuk surga itu, nafkahkanlah sebagian hartamu pada jalan Allah, baik secara terang-terangan maupun secara rahasia. Ya kan? Nah, sabanta ko ambo mancaliak HP, satu ekor kambing, kata Nabi, bisa untuk satu keluarga. Jadi, jan lupo kutiko mandabiah kambiang korban ko, untukku dan seluruh anak-anakku, ya Allah. Kalau untuk kewajiban inyo, inyo lah gadang nanti, itu lain lo lai. Di anak awak bisa tabao dalam tu, ikut berkorban. Ya kan? Malah ada hadis Nabi lagi, ya kan? Yang dalam pengajian-pengajian dalam HP ini saya catat, ya kan? Saya simpan. Nabi menyembelih korban yang kedua untukku dan untuk umatku. Ya Allah. Jadi tabayang di Nabi, ado umatnyo ko nanti nan bansaik malakik mati. Ndak ado pitih sempat untuk mambali kambiang. Ha. Jadi lah nyo korbanan dek Nabi dulu. Ha. Tapi nan ma nan mampu jan dipakai lo itu alasan. Iya kan? Baa ndak sato ang bakorban. Awak lah nyo sato dek Nabi dulu aja lah ya. Jangan. Jangan. Jadi ada alasan itu. Nah, jadi Nabi itu begitu karena mungkin ada terpikir olehnya umatnya yang miskin selama hidup. Bu, ukurannya apa? Kalau awak HP Android ko kan taruih mambali paket ko. Tu mesok je. Bara ungkuih habih sahari, bakorban ndak sato. Kan? Itu harus kita renung-renungkan itu. Ha. Saya ndak ikut bakorban ni. Untuk beli paket, taruih ado tiap bulan. 60 ribu, 70 ribu. Kalau ditabuang ka tabuang korban, bara tu? Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, sirra wa alaniyah. Korban tu kan ndak bisa disembunyikan tu doh, Pak. Tu sacaro tarang-tarangan. Ya kan? Apakah kalau urang PKDP, Pak, di ma se nyo tingga, tu badoncek namonyo. Lah sudah mangaji ko, ah. Ya kan? Pi khusus pangajian PKDP, tu tagak sorang tu minta infak tu. Alah tibo se urang tu, nan tak mandanga kaji nyo ka dalam, nyo di lua se, masuak tu, mantang pitih se. Nah, dari urang sumando awak 500 ribu, nyeh je. Ha, lah. Ya kan? Ah, itu tu. Di ma ambo mangaji patang jo urang Pariaman? Ah, di Bengkulu. Sabanta takumpua pitih 75 juta, Pak. Ha, urang PKDP di Bengkulu tu ketuanyo nan punyo mobil San tu. Nah, Pak Hasan. Nah. Itu kalabiahan urang Pariaman je. Kesatuannyo tu di ma se tingga PKDP namonyo. Nah, tanggal 15 Januari besok, kalau diizinkan Allah, urang PKDP tu rasonyo maundang ambo ka anu, ka Surabaya. Ya kan? Jadi, sadakah basorakan tu ndak ria doh. Nan ria tu awak maanggap baso nan punyo itu tu awak. Orang mukmin dia ndak menganggap harta yang diberikannya itu hartanya, Pak. Tapi harta yang disalurkan oleh Allah melalui dia. Jangan ditahan hak orang lain yang ada di kita. Allah mempercayai kita, menyalurkan melalui kita. Jangan ditahan, ya, Pak. Ya kan? Baik secara rahasia kita infakkan. Sebab yang namanya infak bukan pahalo se dapek doh, Pak. Arato tu nyo ganti dek Allah baliak. Ya kan? Nyo ganti dek Allah baliak, Pak. Raso lah dek Pak ke? Ha. Ado contoh, di Padang, ado rumah makan Lamun Ombak namo, Pak. Kalau nan tuo, lai di tampek nan rami talatak tu di Ulak Karang. Nan nomor duo di Ulak Karang jo, di Jalan Katik Sulaiman. Itu ndak bi tamuek-muek urang makan sinan, Pak. Amuah se urang makan ka nan. Banyak je rumah makan, lain samo rasonyo, tapi amuah urang kin. Sia nan manggarakan tu. Ado ciek lai jalan ka pulang di Pasa Usang, jalan ka ulang dari Padang ka Bukittinggi, di Pasa Usang talataknyo. Itu urang lalu sinan ditunggu tu, ndak ado pasa sinan. Ah, tapi nyo suruah urang singgah dek Allah sinan, makan siko lu aja. Ya kan? Kenapa? Dia bikin masjid sendiri saja, Pak. Di ujuang Hotel Pangeran. Atau tiok pagi hari Jumaik, bara banyak panti asuhan di Padang jo di Padang, anyo anta nasi tu. Taruih. Nyo ndak takuik ka rugi doh. Sabab nyo tahu nan maagiah iko Allah nan ka mangganti, ya. Ah, kabanyakan iman awak tipih mangenai itu, Pak. Urang ka surau ko napa, Pak, mangko banyak nan tak amuah? Ado alasannyo. Kalau ustad pai ka surau, pitihnyo tambah, kalau awak bakurang je. Ustad kan diagiah urang amplop. Ah, batambah pitih ustad. Ah, kalau inyo bakurang, dek maisi kotak impak. Ah, kama pai mangananyo, yo lapeh. Ini ibu bapak. Nah. Sacaro lahia iyo kurang tu, Mak. Caliaklah beko, nyo ganti dek Allah liak. Lah panjang nak kaji, Pak. Jam, cik, caliak jam ndak? Ambo kalau ado urang mancaliak jam gak ciek, ambo baranti tu ngaji. Tu tando lah bosan, lah panjang nak kaji. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, sesudah itu, iko barek ko, Pak, tapi lakukanlah, Pak. Jan maraso barek, lakukanlah iko, Pak. Untuak masuak sarugo sakeluarga, wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Balehlah kejahatan urang jo kebaikan. Jan mandandam ka urang nan jahek ka awak. Iyo barek ko mangalakuannyo. Luko di pisau tampak darah. Duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh. Jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko dek lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Mode itu ati awak tasingguang, tapi jan mandandam ka urang tu. Baleh dengan yang baik. Ndak talok tu doh, Ustaz. Nabi nan bisa tu doh. Ado nan tak nabi. Ndak nabi tu, Pak. Urang biaso. Sia tu? Istri menteri Mesir. Namo baliau Zulaikha. Tu Al-Quran carito, Pak. Ndak carito karang-karang tu doh. Iya kan? Nah, apa caritonyo? Zulaikha ko kan kanai ati ka anak angkeknyo setelah anak angkeknyo ko bujang. Anak angkeknyo tu Nabi Yusuf. Ah, kanai atinyo nan jadi. Zulaikha ko memang ndak bara salisiah umuanyo jo Nabi Yusuf, jo 4 tahunnyo. Nabi Yusuf lah baumua 20, inyo baumua 24. Ah, suaminyo lah gaek. Nabi Yusuf ko ndak ado urang sarancak tu di Lampuang ko tu. Ndak ado. Jaleh di Lampuang ko, di dunia ko ndak ado. Ah, barancaknyo, kito carito beko. Carito ko akurat, carito Al-Quran. Ado urang batanyo, Zulaikha tu kanai ati ka Yusuf, Ustaz. Yusuf tu baa? Kalau Al-Quran mangecek, Pak, Yusuf kanai ati lo, mandeh angkek itu rancak. Tapi mereka ndak bermaksiat. Allah mangatokan baitu sajo, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Surat Yusuf. Ambo ndak apal Quran, Pak, tapi itu surat Yusuf. Kalau Adi Hidayat tu, ha, tu samo gadang jo anak ambo nomor 4, umua baru tu. Ah, tu tantu dinyo ayat ko sado. Tapi surat Yusuf. Sungguh Zulaikha tu dalam cintonyo ka Yusuf. Yusuf baa? Wa hamma biha, babaleh tu, ha. Jadi Yusuf tu kanai ati lo ka mandeh angkeknyo tu. Apakah terjadi maksiat? Tidak. Karena Yusuf calon nabi. Iya kan? Dia diingatkan oleh Allah. Yo, kalau caro awak di Minang, Pak, Suf, waang ka jadi nabi atau ka jadi kuciang aia? Ah, itulah. Ambo ndak lo tahu ba parangai kuciang aia. Tapi konotasinyo buruak tu mah. Iya kan? Batua, Pak? Ah, dalam Al-Quran, "Laula ra'a burhana." Sekiranya Yusuf ra'a, tidak melihat kebesaran Allah, maka dia akan bermaksiat dengan Zulaikha tadi. Melihat kebesaran Allah, samo jo oto lah ka ampia barantak, nyo rem tagak, bakicuik rem tu di jalan, bajajak ban tu di aspal. Bu, kalau kito lanjuik ini ko badoso awak, Bu. Ibu basuami, memang nikah jo mandeh angkek buliah. Tapi kalau suami ibu ndak ado lai, idah ibu ndak sampai, lah sampai. Kini saba sajolah ibu dulu. Baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu lo ka ibu. Iya kan? Nan kato Yusuf ko, hanyo bae bapantun dek Yusuf ko. Pantunnyo baso Mesir, ndak dapek dek ambo. Ha. Kito pindahan se ka baso Minang. Luruihlah jalan Payokumbuah, kayu jati batimba jalan. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nantikan. Bilo lauik ka kariang ko suih, ninggi. Nan kecek Zulaikha tadi. Suami ambo ndak ado doh, ko kan kesempatan di awak ko. Yusuf mancaliak co iko, larinyo ka bawah, Pak. Karena hatinya sudah dikendalikan oleh Allah. Namanya hidayah. Rupo Zulaikha ko kancang larinyo. Dapek dinyo mamacik Nabi Yusuf dari pungguang. Suaminyo tibo lo di pintu. Suami ko lah datak jo atinyo, Pak. Tapi urang ko lapang ati. Nyo galak se. "Ha, bakaja-kaja kalian, maledak kompor," je. Itulah bahaso awaknyo. Ya kan? Ah, karano niaiknyo ndak kasampaian Ibu Zulekha ko, nyo baliak-baliakan carito ko. Dah, Uda jan pai-pai jo ndak, Da. Ambo nyo gaduah taruih dek si Yusuf ko. Sabanta ko kalau ndak tibo, Uda lah nyo perkosa ambo. Ya kan? Tapi Allah ndak membiarkan orang yang benar itu teraniaya. Ya kan? Ada orang yang menjadi saksi, "Tuan, jan picayo sajo jo istri Tuan. Ambo mancaliak. Caronyo mudahnyo, Tuan, baa? In kana qamisuhu qudda min qubulin." Itu Al-Quran tu, Pak. Jika baju Yusuf robek di dada, fasadaqat, laporan istri Tuan tadi benar. Wa huwa minal kazibin. Yusuf penduto. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin. Kalau baju Yusuf cabiak dari balakang, itu istri Tuan nan salah. Yusuf nan bana je. Nampak baju Yusuf ko koyak di pung. Ha, katonyo ka bininyo, Pak. Yo hebat menteri ko. "Wastaghfiri li zambiki." Capeklah minta ampun, Diak. Engkau salah. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau bersalah. Ah, Nabi Yusuf nunjuak, "Pak, ndak ibu se salah doh, Pak. Ambo salah lo, Pak. Supayo aman apak pai-pai kamanyo, iya kan? Masuak se lah ambo ka pinjaro." Jadi, ndak ka mungkin ibu ka pai ka pinjaro lai. Jadi, masuak pinjaro tu nyo mintak di Yusuf, Pak. Ah, tapi dek nyo saba, babaliak ka saba liak ko, ah. Lapeh dari pinjaro tu nyo jadi menteri. Ndak ado buek baliho, pencitraan ge ado, lansuang sajo diangkek. Ha, ini, Pak. Iyo, ndak ka banyak kan. Ah, kalau Yusuf nan kini tabaliak. Jadi menteri dulu, baru masuak pinjaro. Iyo kan? Kito tutuik rasio ko yo, kecek rajo ko. Jan tabukak kalua, malu awak. Rupo ado induak-induak mandanga dakek pintu. Induak-induak ko kalau ado curito kan ndak sanang atinyo, ndak manyampaikan ka nan lain. Induak-induak di Mesir ko. Ah, kambanglah curito ko di tangah masarakat, samo jo mambaka lauak kariang di ateh bukik, bateba baunnyo di bawah angin. Malu Ibu Zulekha ko. Ya kan? Jan berang suaminyo ko, yo bijaksana, Pak. Jan dibaleh jo nan buruak ibu-ibu nan mampagunjiangkan adinda tu. Baa caronyo, Da? Undang urang ko pulang, kito buek makanan nan lamak. Jamunyo makan, cek, urang nan mampagunjiang awak tu. Urang nan manggibah awak tu, urang nan manggosip awak tu, undang makan pulang, jan dandam ka inyo, cek. Itu curito Quran. Ah, nyo undang dari Zulekha ko. Falamma sami'at bimakrihinna. Setelah bosan dia mendengar ocehan-ocehan itu, dibikinnya makanan yang enak, diundang je ibu-ibu tu pulang. Lah sudah disuguhi makanan enak tu, Pak, kiro padeh. Ah, nyo agiah buah-buahan tu Zulekha ko, nyo agiah lo pisau ciek. Min hunna sikin. Sikin tu sakin di urang Piaman. Ha, baso Arab tu. Baso Piaman ko banyak maniru baso Arab, Pak. Sikin, sakin. Hayya, cek urang Arab. Wayoi, cek. Ha. Baa mangko galak, Pak? Minum lah ambo ciek lah ni. Asik ibu, 18 banyaknyo ibu-ibu, Pak, 18 urang. Akan mangubak buah-buahan. Dikaluaan Yusuf ko di pinjaro, disuruah pakai rancak-rancak. Disuruah lalu ka ibu-ibu mangubak buah-buahan tu. Kalau lalu Yusuf tu, falamma ra'ainahu. Sekali lagi, ini cerita Al-Quran. Maka tatkala mata ibu-ibu itu memandang kepada Yusuf, akbarnahu, gadang angoknyo. Ndak turun-turun mangango sajo. Akibatnyo, wa qatta'na, wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Indak tasaik doh, Pak. Putuih urek jari ko, ruwehnyo ko, ka bawah, indak taraso sakik doh. Mangecek je nyo lai, "Ma hadza basyaran?" Iyo sabana manusia sagagah ko, ko. "Illa malakun karim," ko malaikat ko, mah, ndak urang ko doh. Abara gagah Yusuf tu, tu. Lai ado urang sagagah ko di Lampuang ko? Ndak ado mungkin. Indak ka tasaik ke tangan awaknyo lalu doh. Jadi, qatta' ini bahasa Arab tu. Lah jadi bahaso awak sakini. Qatta' tu sakarek. Qatta', memotong sarawa. Jadi, ado sarawa untuak main tenis tu mah. Itu sarawa qatta' namo. Cuma di urang awak nyo tuka jo o. Kotok kan? Ha. Bahaso Arab tu qatta'. Hurufnyo qaf, ta, ain. Qatta'. Ha, qatta'. Ha. Tapi di urang awak lah nyo tuka jo o. Kotok. Kan? Kalau ciek jari ibu-ibu tu potong ndak baa doh. 18 tu mamotong jari ciek sorang. Ciek sorang. 18 lo jarinyo putuih. Ah, mangecek Zulekha lai. Bu, fazalikunna lumtunnani fih. Itu ibu nan manuduah ambo gata. Ibu alun sampai 5 minik mancaliak ganteng Yusuf ko. Putuih jari ibu, ndak tahu ibu. Ambo 20 tahun, Bu. Babau. Maaf. Jadi, balehlah nan buruak jo nan baiak. Kok nyo rugian awak, Pak, di urang, jan dibaleh urang tu jo nan buruak. Bialah Allah sajo mambalehnyo. Ya kan? Ini ciri-ciri orang yang akan masuk surga itu. Mudah-mudahan, oh, langau di ikua gajah sagonyo. Kama gajah pai ambo ka sinan lah. Ya kan? Ya kan? Bak kato urang nan maundang. Lai ado jo suaro ambo ko, ya kan? Lai sehat ambo, ambo sampaian jo lah a nan bisa ambo sampaian. Kalau ado nan salah sapanjang kito mangecek tadi, Ibu, Bapak, maafkan ambo dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, yo. Jan disumpahi ambo, doa jo ambo sehat dih. Ya. Mudah-mudahan kito kaum muslimin diberkahi oleh Allah, dapek hidayah, manampuah jalan nan luruih sampai mati. Amin. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.